Märten, der Bauer, die Rösslein einspannt, er setzt seine Felder und Wiesen instand. Er pflüget den Boden, er egget und sät und rührt seine Hände frühmorgens und spät. Passend to dat Leed Märten de Bauer heff ik wat Plattdüütschet funnen. Dat vergliekt dat so'n beten, wie dat fröher ween is, de Arbeit von de Buern un de Ernte, mit fröher un hüte. Im Märten de Buer von Hans Heinrich Gützmann. Märten, der Bauer, die Rösslein einspannt, er setzt seine Felder und Wiesen instand. Dat Rösslein hett veer Rööd un steiht in Schuppen un töövt op dröget Weer, üm losleggen to können. Er pflüget den Boden, er egget und sät und rührt seine Hände frühmorgens und spät. De Tieden hebbt sik ännert. Hüüt müss dat heten: Im Märzen de Buer an Schrievdisch sitt. He maakt siene Pläne un Andrääg fit. Villicht maakt he ok in März mal ene Kur. Oder he flüchtet na Gran Canaria.